Lawm, qhov no yog peb tuaj noj tshoob ntawm peb tus phauj na. Yog peb yog kwv tij, peb tab tom ua zaub na. Peb no peb ej zoo nraug na. Tus no hluas nkauj Hmoob dab tsi no los? Npe hu li cas? Niam tais, nws yog niam tais Ntsuab. Cov zaub no yuav coj mus ua. Tus no, peb yuav coj nej mus saib peb rooj tshoob. Tib neeg tsa peb rooj tshoob nyob rau hauv Thaj Vias na. Nyob rau Ib pliag yuav kho plab kom khov kho no kwv tij neej tsa na. Nej cov nyob sab tim ub tsis tau nrog peb noj los nej mam noj nej tim nej na. Hais lus thiab no. Mos xav pom, mos tuaj qhov ej no. Yog twb tsis yog ne. Peb ua movie xwb. Nrog peb ua tshoob na, peb tab tom ua zaub na. Nyam xav lab na. Cov zaub nej coj mus ua li cas ua li cas noj? Zaub no ces nws muaj no no yam los sib tov kiag na. Muaj qe, muaj dab tsi dab tsi, muaj qhov maj soo, muaj tib, muaj ub muaj no sib cog, kuv dau lub qhov ntxiv mas. Ua yog hais kuv txoj dab neeg no tsis muaj li no thiab tiam sis kuv pab nyas nyas muab ib qho me ntsis me ntsis ntxiv kom nws muaj nab nais. Yeej yuav tau tawm li os. Npaj siab tiv tas na tus YouTube Dej Siab Thoj na. Mus saib tus hauv pom li na. Lub neej qub qab. Lub neej qub qab. Ntxim qab tiag tiag, kuv ntsia cov zaub xwb kuv twb xav noj na. Noj qab. Tau coob kawg. Kuv coj nej mus saib sab nrad seb ua dab tsi dab tsi sab nrad thiab. Sib ntsib dua ib pliag.